Ayya. To, araŋ ga bay hari kaŋ kande iri nango. Ni, balley jine bora. Ni, kaadey jine bora. Ni, soŋay borey jine bora. Ni, fulaŋey boŋ jine bora. Wa haggoy ya. Sanni no iri ka neewo, iri ka ga zeeno hunkuna. Zama sanno wo, a ga hima iri se haawi. Yaadin ga, hunkuna banda, cora banda, sanno ma si ye ga fatta boro kulu me ra, a se no iri ka ga zeewo. Zama da iri ze, boro kulu kaŋ ta sanno fatta nga me ra, manti bora wo, ba bora banda, s'a faada. Yaadin ga, da araŋ soola, wa jeeri iri ma ze ka ban. Kand'a wala? Kand'a. Kand'a. Yalla ko. Hayya. Sokko. Soola. Soola. Sokko. Wani ga. Hayya. Hayya. Ya. Ayo. Sokko. Hayya. Ya. Hayya. Sama. Sama. To. Soola. Sumbata. Soola. Sumbata. Ya kola. Hayya kuma. Kuma sansana. Salli misira. Misira kotana. Kama sansana. Maka sansana. Ya kama sansana. Yalla ma kosala. Yalla ma kosala. Ya kuma. Kuma sansana. Salli misira. Misira kotana. Kama sansana. Maka sansana. Ya kama sansana. Yaka. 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 Yaka masolo. Yaka masolo. Solo makasa. Solo makasa. Yaka. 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 Yaka masolo. Yaka masolo. Solo makasa. Solo makasa. Yaka masolo. Yaka masolo. Solo makasa. Solo makasa. Sama kama santa. Yaka. Yaka. Za susubay kaŋ i go haro ga, i saamiyo ga ga tangam. I di ga tangam, i di ga tangam, kala almaanuŋo furay. Kaŋ Antara du ka Zilbin wi. Mais hala dottiijey mo ne ngey mana yadda sanno ma si fatta kaŋ ne kulu, i ma sanno a te ne a ma bu ne. Zama nga nda cara no, ngey si ba kwaara sanno ma fatta. Sanno no kaŋ i ma a wi ne, i ma a fiji ne, a ma si fatta, boro kulu ma si maa r'a. A ka gar jasara mo ban ka dira. Waybora, mate ni te ka maa sanno? O, jasara din da kaŋ dira. Yakuba barma, Hamma Teesi barma, Bongo barma, Maharo Zinare barma, barma Farmo Zon, Sumaila, Sumaila Morbani, Morbani Dauda, Dauda Mamar. Hano kaŋ ma to hunkuna, kaŋ ni baaba ga funa, ay go a jarga ga moolo kar a se. Hunkuna si no, Ay na mooru ka ni se, zama ni te Korgo bonkoy, Irkoy ma goro ni ga. Ay ma mooru ka ni jarga. Jeliba, le moment est venu de te remercier, de te féliciter, mais surtout de t'affranchir. Désormais, tu es un homme libre, comme tout homme ici. Mais avant, raconte-nous l'histoire de celle qui aurait pu être la mère de cet enfant, la sœur jumelle de Rahina. Hari kaŋ te ni ga ci, hari kaŋ mana te mo i si ci. Deedo wo sintina, ay jine no a te. Dukkal kwaara nda gungo borey. Kwaara yaŋ no kaŋ ga care guna. I hiiji care ga, i hay care ga. Sakina. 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 Tun me izo. Tun. Baani kaŋ ni tara ga tun hunkuna. Ay izo, hunkuna bine kaanay zaari no, hunkuna zaari beeri no. Tun ga koy ɲumay izo, tun. Tun ga koy, si koy ɲumay ga soola hala yawey ga ka. Naŋ ay ma kani kayna fo. Tun day izo, tun. Tun, tun ga koy ɲumay. Han fo ya-cine, ni ma i ga ni ce bonkoyni wande. Man Rahina? Rahina koy isa, a koy ɲumay. Bonjour, papa. Ah, Sakina. Bonjour. Bien réveillée ? C'est l'heure de prendre mon bain. Pourrais-je aller au fleuve ? Mais bien sûr. Mais attention, surtout n'y va pas loin dans le fleuve. D'accord. Hein ? Sois prudente. Soyez les bienvenus. Merci, grand roi. J'espère que le voyage n'a pas été fatigant. Le voyage s'est bien passé, grand roi. Ah, to madalla. Là, c'est très bien. Veuillez vous asseoir. Kandi nda Gooro. Gooro haama sambo kene, Zarmalle haama garsiye, ba kuuka ba daariya. Tira koso a ga boŋ kaanay naŋ, gurmo koso a ga boŋ kaanay naŋ. Hari kaŋ te no i ga ci, hari kaŋ mana te mo i si ci. Yakubu balma, Hamma Teesi balma, Gongu balbalma, balma Faaru Monzon, Faaru Monzon Sumayla, Sumayla Morbani, Morbani Dawda, Dawda Mamar. Irkoy ma boorandi ni ga. Korgo Bonkoyno, a ize aru, nga no ka ka ni ize way hã hiijay. Ay me cino ga suujo goy se. Soolante no iri go. Irkoy ma ni tonton. Gunay si wan sogu faamay landa. Gunay si kuryaŋ sogu faamay landa. Alamala no ni kande, wo-din n'ay kar ka ti ni ga. Yoono do isa me, kala ay ma kar ka ti ni ga. Barino do isa me, kala ay ma kar ka ti ni ga. Hawno do isa me, kala ay ma kar ka ti ni ga. Kurko hin suuru, ay me ŋwaaro ni kanda. Ay zeeda no, me subu hari ga yanje te. Kurko ga zeeda kaŋ, me subu hari si yanje te. Kaaray zeeda no, me subu hari ga yanje te. Kurko ga zeeda kaŋ, me subu hari si yanje te. C'est l'heure de prendre mon bain. Pourrais-je aller au fleuve ? Mais bien sûr. Mais attention, surtout n'y va pas loin dans le fleuve. D'accord. Hein ? Sois prudente. Grand roi, il est temps de prendre congé de vous. Quand je rentrerai à Korhogo, je vous enverrai, promesse faite, mon meilleur pêcheur Soro. Inch'Allah, il arrivera à bout de ce monstre de Zirbin. Mais avant, je souhaiterais, avec votre permission, grand roi, Vous laissez trois choses. Mon griot que voici, il continuera à chanter tes louanges jusqu'au jour où ce monstre de crocodile sera tué. Merci beaucoup. Il ne me reviendra que lorsque Zerbin sera décapité. Mon cheval que voici restera pour toujours à ta disposition. Merci beaucoup. Enfin, ma dot, elle reste acquise. Allez, allez, merci beaucoup. Merci beaucoup, Ali. D'accord, grand roi. Ali. Oui, grand roi. Je prends acte. Et Inch'Allah, le moment venu, je te ferai part de ma décision. D'accord. Merci vraiment. D'accord, grand roi. Je vais prendre congé de vous. Je vais rentrer à Korhogo. Merci. Ali. Oui, grand roi. Tu peux partir. Merci, mon roi. Et je te souhaiterai tout le bonheur du monde. Merci. Salaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Ay, Antara. Mate war go? Wayna Antara. Mate? Fu ga saabu. Mate windo? Windo kulu taali kulu si ga kaŋ. Man ay wayce? Ni wayce go no ga saabu, a ga ni fo zaati. Ba ni ma fo. War go goyo ga wala? Ga, ga. Goyo kaŋ ni si ka ga ay ga. Wallahi, ni di day muraadey ga ba, iri ga ba gaayaŋo din da hayey ga ba care boŋ. Ay fo hayey naŋ go ga bisa haro me no ay go ga koy day kabay ga ne ay ma kay ni boŋ ga ni kan baani. O, haro me no ni go ga koy? Ay naŋ kabay day ga ni fo kay ni boŋ. Mate no wo kaŋ yaŋ ay no ni go ga i te? Hey, gum-gum, hey, wo-din yaŋ no ay ma te fattiyaŋ se se me. A ni te saayi. Za mate kaŋ ni ci ay se din, yaadin day no ay go ga te nd'a. Taaboor day no. Ay go ay boŋ ga. Irkoy ma boro yaŋ. To, ni go ga guna day gararay hawar fo go no, ni ma kande ay ma ni no tonton. Hey, tonton bumbo koyne. Hey, wayya kay, wo-din day no ga iri hasara ga tonton. Haba. Banda kookaro. Ni mana di a? Ay di a ya. Boro kaŋ du tontono kulu koyne. Feeri day ga ka kay no tuusu ni ga. To, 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 hino. Kay ni day, na lakkal zaarey. Wo kaŋ ay ga doonu ga ka day, wo kaŋ ni ga cabe se. To, to, to. Hino, hiija bumbo ga te. Boori. Hino, hunkuna wo ay zaaro, ay saaya zaaro no. Hunkuna wo, ay saaya hano no. Han beeri no ay se. Ay boro kaŋ du wo kulu. Han beeri no ni se. Baani. Ni wo kaŋ mana bay ga kande ay se hamiisa ize fo ne wo. Ay si ba bay hala ni bay du gaaso wo me fo hamiisa. Oh, alkwaro sorko kulu ne ngey ga kate gaaso kulu, gaaso cine hamiisa me fo. Hay fo ga cindi haro ra mo day? A ga cindi kay, isa kaŋ ga beeri. Isa din ga beeri, kulu sorko kulu kaŋ go kwaaro ra ne nga kande wo-ne cine me fo hamiisa. Hay fo si cindi. Yaadin nooya. A ga te day no. Irkoy ma boro yaŋ ne. Hay fo hay hino kaaray bumbo no ay ga kande ni se. Kaaray. Kaaray day daŋ ga boŋ. Kaaray no ni ga kande ay se. Kaaray day no ay ga kande ni se. Ay wo ay si ba kaaray. Kaaray day no ay ga kande ni se. Ni ya alboro no, zirbin no ay ga ba ni ma kande ay se wo wo me ga. Zirbin da nga bumbo. Zirbin da nga bumbo ni ma kande ay se ne wo, da ni kande a kulu ni hiija ga te. Ay ga wi ay ma kande ay ma no ni se. Hay fo hay beeno wo, naari hirro wo, da wo kaŋ iri ga doona ka bay da a go no hari wayna kaŋay kulu dogonay ga. Amma naari wano day no hala diya a ga iri lakkaley sambu gumo gumo, a ga iri hamburandi. Antara ni ya sohõ zimbu no ni te? Ay ba hino ma jaŋ ga te zimbu wala? A hino wo ay ga habur ni. To bine, a kulu no iri ga te sohõ. Oh. Iri si ga fo kulu naŋ ga iri ga fo naŋ. Yaadin ga ay kookari ga koy. To, Antara. Irkoy ma si ay te. Amin, amin, wala. Konda kookaro. To, Antara. Zaaro ma boori. To, kala ni kaayaŋ. Hi koyo. Amiir koyra, man hari no? Nano, ya hari ni jine, ya hari gana fonda, ni si kambe nangu kulu ka no-din. Koy ni jine. Koy ni jine. Hey, boro kaŋ bisa may no? Wallahi ay si bay. Amma a ga hima zimma. Combien de temps cela va-t-il durer ? 50 ans ? 100 ans ? C'est déjà trop. Trop, c'est trop. Zirbin doit disparaître. Assalaamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gloire à Sa Majesté le roi. Mon nom est Ganda. Je suis habitant de Korogo. Je suis descendant de la grande famille de Sorko. Fils de Sorko, arrière-petit-fils de Sorko. De mon père, j'ai hérité de tous les secrets du fleuve. Je vois loin derrière moi sans avoir à me retourner. Je peux tuer de loin sans avoir à utiliser mes mains. Aujourd'hui, ô grand roi, je viens proposer mes forces aux populations de Dukar. De la tête de Zirbin, je vous en fais cadeau. Sa peau ornera votre siège. La viande de Zirbin remplira les marmites de la population. Je n'ai besoin que d'une seule chose, de votre accord. Les heures de Zirbin sont comptées. La vie de Zirbin dépend du simple oui ou non qui sortira de la bouche de Sa Majesté le roi. Hé, Kociyo, haggoy fa. Zirbin n'est pas ce que tu penses. Il me semble d'ailleurs que tu aies laissé tomber ta lance sur le chemin. N'est-ce pas de cette lance dont tu parles ? Grand roi, je prends congé de vous. Je vois derrière, devant. J'espère bien qu'il parviendra. Pensez-vous que l'étranger parviendra à nous débarrasser de ce monstre de Zirbin ? Bien sûr, grand roi. Salaamu alaykum. Qu'y a-t-il, grand roi ? On a encore perdu de l'espoir. Zirbin vient de tuer l'étranger. Que Dieu ait pitié de son âme. Mais il y a quelque chose qui me tracasse. Qui était ce vieux de ce matin qui a l'air de défier l'étranger ? Zaku. Amiru, Irkoy ma ba ni ga. Hããyaŋo kaŋ araŋ te, susubay no hããyaŋo te botomo wo ra. Boro kulu no si hin ga bay. Soja. Naam. Amiru, Irkoy ma ba ni ga. Fais-nous parler la terre. Inshallah. Amiru, Zirbin wo kaŋ iri go ga di, manti kaaray no, manti baŋ no. Saytaan day no. Mate kulu a go borey ra. A si kala i dunguriyo fo no. I bi tik, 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 tik. A ga bi tik. Ba ni faado ra, Zirbin ga ka. C'est donc lui ce vieillard de ce matin qui était à côté de Tallu ? Lebo no wo ci, mate ay no ci lebo, ci. Certes, l'ignorance est plus obscure que l'obscurité. Ça nous aurait été facile de le tuer ce matin. Wo-din banda hay kulu kaŋ iri go ga salaŋ, Zirbin kabo ra no. Zirbin kabo ra no. Soja, continue. Haya kaŋ na haya kulu daŋ care ra ka diibi-diibi. Nga no ti iri laabo wo, kottu koyne fooyaŋ ga ban no, kaŋ yaŋ na iri wane haro wo haw ɲin. Wo sabbay se no Zirbin wo ka ba no a ga te. Da a tun a ga ka kwaara la, a ga beeri a ma te bora ma ka kwaara la, a ma ye ka ye. Wo-din wo, a bine ga du nga mayra, boro kulu si hin ka ganji wo-din. Amiru, Zirbin, a kaayaŋo mafaaro no ay ga ba ga ci ni se, wo kaŋ lebo ci. Nga bay kaŋ alwaati henni yo. Ay ma iri taba naŋ hinni. Haba, ay ma iri naŋ hinni. I te ya. Hino i daŋ nangoriyo. Ngey de. Wo yaŋ. Wa manti alfaga hu boro. Wo no si te. Tuni nga Ibiliso se no a go. Araŋ di ni care gana ya-cine wo Ibiliso yaŋ no. Da ya-cine no kaaru kulu borey boŋ. Taari nda gande. Hey, wa alaikum assalam. Amin, alaikum assalam. U barka. Wa torgo. Iri gay batamo ra. Iri mo go ga ne kala alaasaro. Hala wayna ma yay. Day mana almaney ma yaadin. Wallahi haway din fulaŋey naŋ bande. Oh, iri ne iri ka ga ceeci war do, i ma koy kuru wayna hunay. Day wo do tokto ka naŋ kogo. Iri do tokto ka kogo, wo-din se no iri ka war do. Ha? Iri naŋ ceeci war ga, amma sohõ hangan day. Ni wo ni ga bay. Kaydiya si tira kaŋ Irkoy no din, fo no ni ne, ni bumbo ni miyo. Wallahi. War ne kala neewo war laabey no. Yaadin ga war almaney ma koy dandi kame, iri mo iri ma koy azawa kame. Yaadin ne, amma ay ga ba ay ma ci ni se sanni fo kaŋ ga ni si bay. To. Nongoriyo wo manti kala ay ka no ni ka ay se. Oh, hala ni si bay ni ma koy ka hã. Ni wo bi fo da no ni ka ay ka, ni se kulu bay nango ra. Dangay bora kaŋ kaayo se kaayi nango no iri ma sarga se. Ma beeri ci iri se. A n'iri fahamandi fahamando kulu. A n'iri fahamandi nooyaŋo din, barmay no iri te. Boro saytaani no go ga ci. Iri ma ni maayo boŋ. Iri ma ni maayo. Ni maayo kay iri se. Za kaydiya sintina ni no ni haŋ kaŋ jiirey nda jiirey me a ma iri go ga te. Nga no ni wo hunkuna zaari wo ni ka ga ne pat. To, war ba, war mana ba, iri almaney ga kuru. Ne wo manti kala i ka i labo no. Man no war ga bay? Hey! Hey! Hey, anduɲɲa tunay. War na anduɲɲa tunandi borey boŋ. War na anduɲɲa tunandi borey boŋ. War na anduɲɲa tunandi borey boŋ. Hey, sohõ se no ay bumbo. Hey! Hey! Sohõ ka. Sohõ ka. Ba su no iri ka ga kuru. Ka banda. Hey! Iri bay Ibiliso kaŋ war kati din. War du hay kaŋ war te. War wane laabey. War wane laabey. Iri ga dangandi mo, insha Allah. War wane laabey. Iri ga dangandi. Ba suba iri ga dangandi. Ay, ne iri ma diya, iri go ga koy dangandi. Iri go ga koy. Ay, war jaya ga. Kaŋ fulaŋo ne, sorka, sorka kayna no, ma sorka kayna no. Sorka beeri no. Sorka tara din, hala kaayi kaayi ga no a du a. Kaŋ boro du kaayi kaayi ga, mate faala no. To, hangan ay se ka ma. Ni maayo, nga ga ti Zargay. Zirbin kaayaŋo laabo ra, amma faaro no. Sorka ka toora. Sorka ka laabo, nga ka iri koyro toora. To. Buli! Buli! Naam! Ni ka? Ay ka ya. Fofo din. din sanni booba. Ni go day ni funa ga hala sohõ wala? Oo, ay g'ay funa ga, mate ni mo ni ga ba jirbi? Ɲa, koy day ga salle ay se ay wane foola ne kaŋ day ga koy darba do, ay g'ay soola sooley te nd'a. Da i ma ay foola wala? Day ma te waasu mo, wayna go ga kormay no. Ay wo ni si ma foolay din, da ni ga ne ay ma koy g'i sambu, ma koy g'i sambu ni boŋ se, ay wo si ni sambuyaŋ. Ɲa, day ma koy kande ay se, ay ga soola ga koy. Oo, ni si ma ay foola ne. Wanda goy. Sorka wanda kaasa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hari koyo, danga ci doona doona. Marje wane? Hari 34. Ay si ga di hay kulu a boŋ fa. Ni mana dangay caama no? Ham. Ham. Ham bumbo. Ni wo kwaara fo boro no? Ay kwaara boro day no. Kwaaro bumbo. Sohõ man no ni go kaŋ sanno me a me kaŋ go ga dira ni kwaaro wo ra kaŋ zirbi ni kwaara almaney kulu ŋwa, man no ni go? Ifo? Sohõ zirbi no ga ba ga ay ganji ham ŋwaari? Hala ni ganji ham ŋwaari kay, da a si te ni se tun ga soobay. Ay wo, vraiment da a ma sara ay wo si ŋwa. To tun koy jine da ni du kulu ni ma day. Ni miila ni kwaara almaney no ni kate ay se ka ne ay ma wi. Hay, a go ga te ni se fa. Enfin, ma dot, elle reste acquise. Allez, allez, merci beaucoup. Merci beaucoup, Ali. D'accord, grand roi. Ali, oui, grand roi. Je prends acte. Et Inch'Allah, le moment venu, je te ferai part de ma décision. Merci vraiment. D'accord, grand roi. Ni du yawo kaŋ ka. Yaw fo. Yaw kaani baani. Salaamu alaykum. Aleykum salaam, ay sanni do ra. Boro hari wuro. Salaamu alaykum. Ni wo ni si ba bay boro kaŋ. Ni ma ne mo ni ga ba hari kaŋ ga te hunkuna nda suba. Ni no ni go hã boro kaŋ. Goray se. Amiiro, ni wane donton. I biyo wala i daara? I biyo haray. A ne mate? A ne Rayina hiija. Ne ga semaine fo hiija ga te, da ni ma te mate kaŋ naŋ hiija ma si te. Hiija si te. Baaba, yaadin no. Ni hanga feeri ga ma wo kaŋ ay go ga ci ni se. Ay go ga hangan ni se. Hari taaci no ay ga boro. Goroŋ guuru fo, goroŋ gaari fo, hincin fo, feeji fo. I kulu mo ma bi tak. Ne goroŋ guuru fo, goroŋ gaari fo, hincin fo, feeji fo. I kulu mo i bi. Ni wo ni bay ga di guuru din. Ha? Kawlu fo laala no wo. Yo, kaŋ ni ci ay se ne no ni. Kawlu no, ay wo go day ga hã no. Goroŋ guuru bi wo, ni wo ni bay ga di a. Ha? Ni bay wo kaŋ ay ga ba ni ga. Wo kaŋ i ne ay se ay ma ci, borey kaŋ yaŋ ga ne hẽ. Wo kaŋ i ne ay ma ci ne ci ni se, hala wo hin wane boŋ, hin wane boŋ. Dor si ni no, ni no. Ay ma ay wo ko, hey! Abina amiru wo-din no ne ay ma ci ni se no. To. Ne jiiri hinka, hala jiiri hinka kulu a ga du iri. Hala ka soori ya iri mana di a. Ne ne handi iddu a te gunde. A te gunde. Handi iddu. Ne da handi iddu a gunde. Handi iddu. Ha, ne da handi iddu a gunde. Ay go ko. Wata mi se ne hay. Aminu. Awa, wa. Ni ma hawgay se jinay wo gum, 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 ni hawga ma boori ga koy ne wo da ga ye ga ka. A to, da Irkoy ba. Ayo to. Kala ay kaayaŋ no-ya. Lami, yaajey kaŋ ni ba ga goro te wo, man no a go ga i daŋ? Wallahi, ay mo si bay, mate kaŋ ay si bay nd'a, yaadin no ɲa mo si bay nd'a. Zama sohõ boro si hin ka sanni ci wayboro se. Ni zankey kayna no ga wayne bay. Ay albora, sohõ zankey care me no i boŋey ra, i pi ga tar ga beeri mo koyne. To, araŋ ma haggoy, zama haŋ kaŋ ni wongo ga kaari, a ga beeri. Ay ga bay kaŋ ni baaba ya wangaari no ba, amma zirbi manti a wadde. Albora, ne ay ma ci ni se sanni fo. Wangaaro wo jin-jin no i ga a wi nd'a. Zama a naŋ kaŋ ay ga tangam. Wando cale hamburkumay ya binde, banda-banda no i goro wi nd'a zama wanda ga zuru. Ba zirbi na ay baaba wi, ay ga bay kaŋ ya wangaari ize no. Zama a kay ga tangam. Ni binde? Koy sanno ba gumo, ay wo go ga koy day. To, albora. Ay za, ni kande baani? Day mate ga? Day mate goyo? Wallahi goyo kaŋ iri ga, a ga kande suuru. Mate kaŋ hunkuna ay mana di ni baabo? Ay baaba fatta, sohõ da day no a fatta, a gana haray. A go ga konda yaajey ne. Yaaji fo? Wo-din albora, araŋ mana ma kaŋ ra no borey go? Ay wala mana ma. Zirbin. Zirbin? A na ni baaba wi no? Bayan albora ga tagay baaba wi. Zirbin si ngey baaba wi. Zirbin mana to kala wo ga miile. Zirbin a tangamo kala soola. To, wallahi binde zirbin iri wo soola se mate kulu kaŋ no a hima nd'a. Ay ka ay wane hiyo kaŋ i tugu ra no i go ga koy. Ay to, zankataray no ni ga. Zanka wo, nga zurey do no a ga bay, a si nga gumyaŋ do bay. Albora, yaadin no ni mo. Albeertaray no go ni ga, ay pi zeeney mo ye ka ni di koyne. Ay baabo da a koy, doole no a ga zirbin wi. Ay pi hala zirbin ne nga ga kaama, a ga bare ga te a se tondi. Da a na kaama, a hinye ga dooru mo koyne. He, kociyo, ma haggoy sanno din kaŋ ni go ga ci fa. Zirbin, ni baaba kayna no kaŋ a ga hin zirbin ka wi. Zirbin. Zirbin. Kantara, baani mo? Zirbin. Ni ya day wo kaŋ ay ga ba ni ga. Ay buuyaŋ bande. Laabaaro toonandi. Ay izey day haamay day hanka si di. Ni boro kulu kaŋ ay banda no. Wo-din day no ay ga ba ni ga. Man ga Laminu? Laminu wo ga ba jaasinay, zama nga wane si fallay, nga no go ga kande cara ga ya. Laminu. Laminu. Iri ma koy. Man no war ga koy ciino wo ra? Iri ya day go kala day iri kaayaŋ no. Tun, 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 Laminu, tun, iri ma koy. Kala iri kaayaŋ. Ay ba baani. Ay, baani kaŋ ay si ga te, naajo no ay dirga. Maamaaco kulu day no-ya. Naajo bumbo? Naajo day no ay dirga. Di ay se ga di. Ma gaaba a ga ma boori ni ma. Aha, to. Oh, ay ga zuru ga koy ka ni ma. To, insha Allah. Oh, to. A te ya. Lamini fo? Mate ga mo? Araŋ go ga. Alma, ni si ka, yaajo ni ma no i se. Aha, yaajo. A ne si ga curu su, ngo kala lu be. Ah, to. Ayo to ngini albora. Ay baaba, ni antar kafa. Ay kaya, ay kabay ga koy ga di no. Ay wa garaasa kaŋ si ga maan gaahamo se, ni ne kabay ga koy ga fooda ga. Hey, garaasa fo koyne? Garaasa de, ne garaasa de. Wo-din ma sunna no na dintuna ma ka yaajo sambu. Ay bumbo day boŋ. Sanda bine garaasa ya kaaye. Yaadin ga ba sohõ no a gay banda ba sohõ. Me wo koyne? Me no si bay mate Zirbin. Zirbin. Salaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Ay, antara. Matoor go. A ga kaanu yaw se. Mate ga? Sammay matoor go day. Iri na war gar baani. Iya muraadey ba care boŋ. Yaadin no kala sohõ. Ba ka war bay kaŋ baani si kande iri. Yaadin no. Oh, day mate ga? Sammay day no. Mate ga i ga fe? Mate goyo? Sammay day no. Wo kaŋ no kulu ay gonda laabaari. To, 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 a boori day no yaadin ga. Day wo kaŋ ay ga ni yaamar nd'a. To. Ni sooley kaŋ ni ga te za hano, i kulu te ga koy. Da ni koy isa, da ni go ga huru hiyo ra. To. Ni banda banda, ni huru hiyo ra. To, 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 to. Da Irkoyo ba da ni te wo kaŋ ay ne kulu ni ga hallasi. Aha, to. Day ni ma bay, ni ga bay kaŋ isa hari kaŋ ga ra. Ay ga bay, a sinda sikka. Ni ma haggoy mo, war nda Zirbin ma si te moy taaci. Da war te moy taaci, a zino ga beeri da ni wana. To, to, to. A ga ni alanda ba. To, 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 to. Ga se moy fo no ni ga guna nda. Ay go ga ma gumo. Ni ga ni moy faawi no ga guna. To, to, a boori day no. Da Irkoyo ba da ni te hari kaŋ ay ne kulu ni ga hallasi day. To, a boori, saabu, saabu. A ga tilas no iri ga hangan ya. To, a ga boori. I hanna no ya. To, a boori day no. To, gunde ga ra diray hawar fo go no ga sallasi. To. Nga no wane wala? Nga day no wane. To. Ni go ga di a wala? Hawaro wo. Da ni koy isa no ban ban wuri hiyo ra din. To. Nga no ni ga a feeri. Da ni na feeri, ni ma ka wo kaŋ ga ra. Ni ma say-say. To, to. To, to. Nga no ni ga say-say. Da Irkoy ba ga te day no. To, fondo kokoro, ino hiija ga te fa. Oh, sohõ kay ni ga ne hiija ga te. Sohõ kay ni ga ne hiija ga te. Zama ni moyey ciray. I ciray gumo. Ya kaddara. Irkoy ma te i hanno. Amin, amin, amin. Amin. Fondo kokoro. Sohõ ay ga fondo hã fa. Zama garaas fo no ay na mo yaajo din goyey se ga koy ga di hala a ban wala mate kaŋ no. Oh, ay ga fondo hã. To, fondo kokoro. Zaaro ma boori. Antara. Naam. Antara. Ay ne da ni koy garaasa do. Da ni yaajo te. To. Ni ma ye ga kande ay do. To, to, to. Ay ga bay hari kaŋ ay ga te a ga. To, a boori gumo. To, a boori gumo gumo. Yaadin ga kala day kaayaŋ no. To, zaaro ma boori. Irkoy ma no saaya. Amin, amin. Kwan kaayaŋ. Way, walla fooyaŋ no ni wo di? Yaadin no. Susubo ga ka sohõ boro ma koy baaba ba hamisa ize fo boro ma hin ga kand'a. Ayo, manti yaamo no. Oho, me ni ka du ni kosongo, ni ga ba ga ne yaadin ga ni koy haro boŋ za susubo ni mana du ba hamisa ize fo. Oho. Yaadin nooya. To, bokay fooyey ya, ya kaŋ ni si ga kande hay kulu. Ay ma ni ne bokay fooyey za ay koy haro me si kande ba hamisa fo. Manti fondo day no boro ga du, boro ma du ga kande. Ay wo din si hin mun no no ay se ma ta, ay zaara ga haw. Haba, ay se no ni ga sanno ci. Ni gonda cimi. Yaadin nooya. Sunir haro wo, a furo care ra sohõ. I si ga ye ga faham nd'a. Amma ay ga bay mate kaŋ ay ga samba a se. Laminu. Ay, baaba. Sallay se foola din, yaajo no k'ay soola. Amma ay ga soola a se. To. I hin ga koy za susubay. Ba fooyaŋ hame, boro si hin ga kand'a. Ya ga ba guna yaŋ. Ay ga bay mate kaŋ ay ga samba a se. Humburandi. Day baaba, day fo jiiri nga no go za ga yaŋ. Day baaba, ay wo da ngey no fonda, ay wo ga hin ga koy Zirbin wi ga kate ni se bo. Ay zo ga bay kaŋ ni ya wangaari no. Amma Jibril ay zo, kala day soola. Baaba yaŋ bumbo mana fatta a ra. Ay ga bay kaŋ ni ya wangaari no. Zirbin borey kulu tunando ke bo. Borey ka Irkoy banda, haya ba no. Assalaamu alaykum. Revenez, s'il vous plaît. N'oubliez pas ce que je vous ai dit. Vous, en tant que chef de village, véhiculez auprès de vos peuples un message de paix, de fraternité, de respect de l'autre et surtout des valeurs d'unité. Et comprenez bien, seule l'union peut nous permettre de combattre notre mal commun qui est Zirbin. La haine ne peut que nous diviser et la division nous fragilise. Séparés, nous pouvons rien contre Zirbin. C'est seulement si nous sommes unis que nous pouvons le combattre. Irkoy ma boro yaŋ ni ga amin. Kabu kaŋ na kooro haw, nga day no ga a feeri. Nga ga ti wo fo? Caana kaŋ wane no nga kaara din, a ma ka ka taray. C'est pas aussi facile que tu le penses. Amma, naŋ ay ma ci ni se sanni fo. Ay ne iri du iri wane ize way fo ka hiijandi a se. Ga no a ga bay kaŋ iri wo iri biney zumbu. Wo-din ga ni di, kwaara hinka, iri te ɲa fo, baaba fo. Wo kaŋ ay ga ba ay ma toonandi araŋ se. Salaamu alaykum. Koy hiyo, ma si iri haawandi, ma koy goro. Ma gonda huwo ra ni lakkal ga. Hari kaŋ ni ga ba kulu a mana to ba ni ma ka ni boŋ se. Iri go no. Ne kala suba. Hari kaŋ ni ga ba kulu iri go no. Daŋ suuru. Ma si ye ga koy ka ne ni ga ye ga koy ga ka koyne. Zirbin fundo ga gaabu gumo zama a mana bu. Antar ne i ma koy kande nga se goroŋo kwaaray. I koy kande a se goroŋo kwaara. A na goroŋo kwaara wi ga daŋ yaajo ga. A na yaajo sinji ganda laabo ra. Hay kulu no i mana di kala isa sintin ga boosu. I no kala i di Zirbin a bere ga hangasu. Za ni di kaaray gunda kwaara din go beene, ma bay day kaŋ a bu day no. Zirbin bu. A wane suba, i na aluula ca, boŋkoyno te ka si. I na alaasaro ca, Antar te ka si. I na almaari mo ca, Sorka, nga mo te ka si. I na saafa ca, zamo kaŋ na yaajey te, nga mo te ka si. Deeda me ne, deeda kaŋ ay ga bay ne. Irkoy ma boorandi ni ga. Amin. Jeliba, le moment est venu de te remercier, de te féliciter, mais surtout de t'affranchir. Désormais, tu es un homme libre, comme tout homme ici. En Afrique, lorsqu'un chat dit qu'il est un lion, on lui demandera de rugir comme un lion. Lorsqu'un prince succède à un grand roi, alors il doit régner comme un grand. Mon prince. Mon roi. Je suis satisfait du fait que je sois affranchi. Je suis un homme libre comme tout homme. Mais mon roi, dis-moi, sans griot, comment pourrons-nous raconter à nos enfants l'histoire de Samori Touré ? Qui racontera à nos enfants l'histoire de Soundiata Keita, de Kawsen, de Amadou Kourandaga, de Issa Korombi, qui racontera alors l'histoire de Saraounia Mangou et de la reine Ashanti, qui racontera l'histoire de Askia Mohamed et de Mali Biro. Oh mon prince, sache que pour connaître l'Afrique, il faut être africain. Et pour comprendre les Africains, il faut écouter les Africains. L'Afrique, c'est l'Afrique et reste l'Afrique.